baginda Rasulullah adalah pemaaf. Kalau kesalahan itu terkait dengan dirinya. Tapi kalau kesalahan terkait dengan hukum hakam Allah, maka tiada orang setegas beliau untuk mencegah hal tersebut. Hadza manhaj yang diajarkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ucapannya adalah paling benar di antara semua orang. Yani hatta dalam gurau pun beliau bergurau dengan kata-kata yang benar. Kadang-kadang panggil kepada seseorang sahabatnya, wahai orang yang punya dua telinga. Memang semua orang punya dua telinga. Wahai orang yang ada dua tangan. Semua orang ada dua tangan. Berguraunya pun juga tidak merendahkan kepada orang. Perangainya amat lembut dan paling mulia dalam pergaulan. Ya, lembut dan paling mulia dalam pergaulan. Hatta kepada orang yang bukan Islam. Beradab hatta kepada orang bukan Islam. Menjaga prinsip hatta kepada musuhnya. Kalau menjaga pergaulan dalam adabnya, berpegang kepada prinsip hatta kepada musuhnya, agaknya kalau kepada saudaranya daripada orang-orang yang beriman daripada umatnya, agaknya bagaimana sikapnya? Kalau didatangi oleh seorang Kristen bernama Adi bin Hatim, orang Arab, Tanassar, dia masuk agama Kristen, datang ke Madinah, jumpa dengan baginda Rasulullah SAW. Kemudian disambut oleh baginda Rasulullah, dilayan ke rumahnya, datang ke rumahnya, sampai di rumah Nabi diambil alas duduknya Nabi itu diserahkan kepada Adi. Adi, duduklah kamu di atas alasku ini. Allah, itu alas kalau para sahabat yang di offer seperti itu akan dicium oleh para sahabat. Disebabkan oleh karena disentuh oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, seperti mana Jarir bin Abdullah ketika dilemparkan selendang Nabi sallallahu alaihi wasallam, Jarir, duduklah kamu di atas alasku ini. Selendang Nabi diberikan, diambil, dicium oleh Jarir bin Abdullah. Disebabkan oleh karena penghormatan kepada baginda Rasulullah. Para tabi'in kalau berjumpa dengan sebagian para sahabat, tangannya para sahabat dicium. Katanya apa? Tangan ini sudah bersentuhan dengan tangannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah, adab mereka begitu tinggi, akhlak mereka begitu tinggi, ihtiram mereka begitu tinggi. Wa hakadha. Kata baginda Rasulullah mengatakan kepada Adi, duduklah kamu di atas alasku ini. Kata Adi bin Hatim, kau mengatakan engkau yang lebih layak, engkau tuan rumah. Kata baginda Rasulullah, engkau tetamu. Adi duduk di atas alas duduknya Rasulullah, Nabi duduk di atas tanah. Adab bagaimana yang ditunjuk kepada orang hatta bukan Islam, hatta Kristen, tidak beriman kepada baginda Rasulullah. Ketika menjadi tetamu dilayan sebagaimana layaknya tetamu. Tidak menjadikan perbezaan agama untuk bermusuhan dan saling menjatuhkan. Pada hal-hal yang bersifat prinsip dan juga adab akan dijaga oleh Nabi SAW. Kata Adi bin Hatim, melihat akhlaknya Rasulullah seperti itu, Adi bin Hatim tiada lagi memiliki alasan untuk tidak beriman. Akhirnya beliau menghulurkan tangannya dan beriman kepada baginda Rasulullah. Kalau ini adabnya kepada orang bukan Islam, kalau ini tunjuk ajarnya kepada orang yang tidak beriman, agaknya kepada orang beriman macam mana? Dan bagaimana kita menyikapi kepada orang yang bukan Islam? Dan bagaimana kita menyikapi kepada orang Islam? Seseorang dibawa kepada baginda Rasul, namanya kalau saya tidak silap saya namanya Nuaiman. Dia minum arak, kemudian disebat. Tak lama lagi dia buat lagi, dia sukar untuk meninggalkan perbuatan minum arak, mungkin karena sudah terlalu terbiasa dengan minum arak, susah untuk meninggalkan. Sampai 3 kali. Kali yang ketiga, salah seorang mengatakan kepada si fulan ini, semoga engkau ni makilah kepada si fulan tu.
ma aktsaran yu'ta hadza. Kenapa alangkah kerapnya orang ini dibawa berkali-kali untuk disebat, dimaki. Kata baginda Rasulullah, kamu jangan tolong syaitan dengan memaki kepada dia. Siapa yang dimaki? Orang minum arak. Ketika dimaki oleh salah seorang sahabat karena perbuatannya tadi, maka Nabi tegur, kamu jangan tolong syaitan dengan memaki kepada dia. Orang yang bersalah, yang berdosa, bukan haknya untuk dimaki, bukan hak dia untuk dihalau, dihukum. Kalau kesalahan itu memang kesalahan yang ada kaitan dengan hukum hakam. Kalau tidak, ditegur, dinasihati, diajar, tapi tidak lebih daripada itu untuk memaki, merendahkan dan seumpamanya. Kalau ini orang yang minum arak ini dosa besar. Arak disebutkan ummul khaba'ith, yakni pangkal kepada dosa. Sikap Nabi kepadanya melarang kepada sahabat membantu syaitan dengan memaki kepada orang tersebut. Bermakna orang yang melakukan dosa besar pun juga ada batasan untuk kita menyikapinya, ada marwah yang kita tak boleh melepasinya. Hatta dia berbuat dosa. Dia berbuat dosa bukan kepada kita, kepada Allah Subhanahu wa taala. Tugasan kita sebagai manusia meluruskan orang yang salah, bukan memaki, bukan merendahkan, apatah lagi mengaibkan. Kecuali kalau orang itu berbuat mungkar, macam propaganda kemungkaran. Oh, ikut saya minum arak. Baru di sini dia tak punya marwah. Kullun nasi mu'afa illa al-mujahirun. Setiap orang itu memiliki marwah yang perlu untuk dilindungi, kecuali al-mujahirun. Al-mujahirun ini orang yang dia terang-terang mempropagandakan kemungkaran, terang-terang mengajak orang berbuat mungkar. Ini baru dia tak ada orang perlu seperti ini, perlu diceritakan tentang, diberitahukan tentang keburukannya supaya orang tidak meniru kepadanya. Wahakadha baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam ketika menghukum seorang seorang yang berzina, ketika dihukum oleh baginda Rasulullah dengan rajam. Kemudian ada dua orang sahabat Nabi setelah kembali dan selesai daripada menghukum, dua orang bercakap, katanya, coba tengok kepada orang tadi itu, macam dilempar macam orang, walhasil menghinalah, merendahkan kepada orang yang dijatuhi hukuman tadi. Nabi mendengar perbualan mereka berdua. Kemudian di perjalanan itu nampak bangkai. Kata baginda Rasulullah, mana fulan bin fulan yang bercakap tadi itu, yang mengumpat tu? Fulan bin fulan panggil. Gal, makanlah kamu daripada bangkai ini. Katanya, ya Rasulullah, macam mana nak makan bangkai? Perkataan kamu berdua tadi mengumpat orang tadi itu yang berzina, yang direjam tadi oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mengumpat orang itu adalah bukankah dalam Quran orang mengumpat orang dia macam makan bangkai saudaranya sendiri? Kalau makan bangkai binatang sudah kita jijik, apatah lagi makan daging manusia. Hadza teguran Nabi kepada mereka ketika menceritakan keburukan orang yang awalnya dia melakukan perbuatan dosa besar dan dihukum oleh baginda Rasulullah, tidak boleh untuk direndahkan walaupun ia berbuat dosa. Ada beberapa sikap yang ditunjuk oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Naam. Jadi beliau ini adalah yang paling mulia dalam pergaulan, hatta kepada musuhnya, hatta kepada orang tidak sehaluan dalam agamanya. Agaknya bagaimana sikap antara kita yang mungkin satu agama muslim, sama dengan muslim, lebih daripada itu satu rumpun, lebih daripada itu satu negara, lebih daripada itu dalam kondisi kita amat memerlukan kepada mempererat tali persaudaraan sesama kita.
Adakah disebabkan oleh karena perbezaan background sehingga melepasi batasan daripada adab perbedaan itu sendiri? Adakah karena perbezaan prinsip di dalam madhab atau dalam pendapat akan menjejaskan ikatan persaudaraan di bawah payung la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam?